All India Radio Imphal. Medium wave meter 340.1 kilohertz 82 leh FM megahertz 103.5 akipan a hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in Ningmuanching apan phatna la ngaihna banah thuthak lakkhawm simna i nei ding uh. A masapen in Khrist hoihna chih la Ningmuanching in a sak Tipum Khothang phuah i ngai masa ding uh. Ken hoihna khat zong ka neilou, Jesu Khrist hoihna kawmpi in, amah vang a dik a sim in ka om lel hi. Aw, tuin hoihna ka neilou, ka hihna sung hial a ka hi, Khrist vang a siangthou, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthouna kei a hi ta, a hihna a hon neisak a, a hon pom ta. Tuna lau ding ka nei nawnlou, a huang a muang in ka om. Khrist hoihna leh siangthouna kei a hi ta. Keimah mah ka kisiang in, siangthouna hoihna ka neilou, aman siangthou in a hon pom ta hi. Amah na ka sem thei ta a, a paina ka pai thei ta hi. Khrist vang ka nungta, amah bangin a hon bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthouna kei a hi ta, a hihna a hon neisak a, a hon pom ta. Tuna lau ding ka nei nawnlou, a huang a muang in ka om. Khrist hoihna leh siangthouna kei a hi ta. Keimah mah ka kisiang in, siangthouna hoihna ka neilou, aman siangthou in a hon pom ta hi. Amah na te ka sem thei ta, a paina ka pai thei ta hi. Khrist vang ka nungta, amah bangin a hon bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthouna kei a hi ta, a hihna a hon neisak a, a hon pom ta. Tuna lau ding ka nei nawnlou, a huang a muang in ka om. Khrist hoihna leh siangthouna kei a hi ta. All India Radio Imphal, Chinkhoton Tonsim thuthak lakkhawm a sim. Manipur kumpipa Leishemba Sanajaoba, BJP candidate in state a dia Rajya Sabha seat khat kia a om luahtu ding kitelna vualzawlna tang hi. Aman vote 28 mu a, a kikhenpih Congress candidate T Mangi Babu in vote 24 mu. Chief Minister N Biren Singh in tel chingthak a om MP a kipahpih thu gen banah, Manipur a BJP sorkar kip omna dia thahatna hun tawk nei ahi chih kitelna in lak chi'n gen hi. Manipur a numei 34 leh pasal 41 a gawm in mi 75 COVID-19 vei thak zan a mukhiak in om. Amaute state polam apan hong kipan ngen hi uhi. COVID care mun ah amaute etkol dia suankhiak in om ngal uhi. A dam chiang 218 om ta a, a damkhia tehna rate za ah 32.1 pha hi. Mizoram a Rajya Sabha seat khat om luahtu ding kitelna ah vaihawmna lellel Mizo National Front apan K Vanlalvena telching in om. Aman a kikhenpih nai pen Zoram People's Movement pawl apan B Lalchhanzova, Langpang pawlte candidate, vote 39 lak ah vote 27 mu in zou hi. B Lalchhanzova in vote sagih mu a, Congress candidate Lallianchunga in vote nga kia mu hi. Meghalaya National People's Party, NPP candidate Wanweiroy Kharlukhi in a kikhenpih Congress candidate Kennedy Cornelius Khyriem zan a Rajya Sabha seat a dia kitelna zou hi. Amah telching ahih nawnna ah Parliament inpi nih ah NPP tuak palai pang uhi. Tura apan Lok Sabha member din Agatha Sangma tulel hi. Nagaland a zan in COVID-19 vei thak mi nga mukhiak in om a, a state uah vei kha teng mi 198 ching ta hi. COVID-19 a na mi 16 zan a pawtsak in zong om ua. Tun a dam chiang 125 pha hi. Mi 73 in vei lellel uhi. Zan in STNM Hospital Gangtok apan COVID-19 vei a dam chiang mi 16 pawtsak in om ua. Tulel in COVID-19 vei Sikkim ah 49 om hi. State giat a Rajya Sabha kitelna result puankhiak vek hita hi. Zan a seat 19 state giat sunga dia kitelna zou a om ahi. Rajya Sabha seat 19 a kitelna Jyotiraditya Scindia, BJP, Congress makai Digvijaya Singh, Jharkhand Chief Minister lui banah Jharkhand Mukti Morcha, JMM Chief Shibu Soren te leng telching lak ah tel uhi. Seat 19 lak ah Andhra Pradesh leh Gujarat a ding seat li chiat, Madhya Pradesh leh Rajasthan a ding seat thum chiat, Jharkhand a ding seat nih banah Manipur, Mizoram leh Meghalaya a ding seat khat chiat a kitelna nei a om ahi. Andhra Pradesh ah YSR Congress vaihawm pawlte'n Rajya Sabha seat li om teng a vualzawlna tang uh. Gujarat a seat li om lak ah vaihawmna len BJP in thum tang a, Congress in khat tang hi. Chief Marshal RKS Bhadauria in tuni a gen dan in Indian Air Force leh a thil tung bangbang maituah dia kisa khol khin vek ta hi'n gen hi. Dundigal, Hyderabad a passing out parade neihkhawmna hun a thuthak saite mai a gen dan in, tua bial a vakkualna tel in a kul tengteng Indian Air Force in sai khin diam chi'n gen hi. Tuma in tua academy apan lenna hektu 100 Indian Air Force a dia na gotkhit hita hi. Pawlpi sorkar in home isolation a phattuamna dia zuih ding dante zuih chiat in state teng kiangah lai thon khak hi. Health Ministry in kha masa ni 10 in home isolation toh kisai a zuih ding ana suahkhe ta hi. Prime Minister Narendra Modi in tuni'n Rural Public Work Scheme, Garib Kalyan Rozgar Abhiyan state guk ah pankhia hi. Modi in Abhiyan in khota tengte leh nasem a zin mite adin khosakna uh panpih in khota khantouhna tungsak ding chi'n gen hi. Prime Minister Narendra Modi in India gam sungah galven buk hi henla, a mite hitaleh kuamah mat a om kei chi'n gen hi. Prime Minister in hiai thu India China gamgi toh kisai a zanitak a video khawmpi tungtawn a all party meeting a neihna hun uah a gen ahi. Hiai hun a party tuamtuam apan president te tel uhi. Modi in Ladakh a sepaih hangsan 20 te'n nam adin a hinna uh ana pe ta ua, gam adia sep ngam ding ahihdan hon hilhchian leng gen hi. Amaute kipumpiakna gam in thei gige ding chi'n zong gen. Prime Minister in a kul bang a panla dia army te zalenna leh thuneihna bukim piak hita ua, palai tungtawn in India in a panmun chiang takin China hilh ta chi'n Prime Minister in gen hi. Prime Minister in India in kilawmtatna leh muanna dia ahihdan leh kipumkhatna letkip a kul pen ahihdan zong uang takin gen hi. Telangana Chief Minister K Chandrasekhar Rao in gam adia hinna pia Colonel Santosh Babu inkuanpihte kianga zanna topna ding cheng maktaduai nga piak hi din puang. Galwan phaizang a tuma deuh a China sepaih toh kibeihtuahna ah aman a hinna ana pe khia ta hi. Sepaih si pen zahna in a lawinu Group 1 sepna leng piak hi ding banah, inn mun khat leng piak hi dingin sorkar in thupuk hi. Pawlpi sorkar in a gen danin COVID-19 apan za a 53.8 bial damsiang ta a, coronavirus a na 24711 tung tutanin dam ta uh. A paisa dakkal 24 sungin COVID-19 apan mi 10386 damsiang ta ua. Tulelin mi 163248 in vei lel hi. A paisa dakkal 24 sungin 13586 a vei thak om a, a vei kha tengteng 380532 pha hi, chi'n Health and Family Welfare Ministry in gen. Ni khatin mi 336 si chih thu zakin om a, gamsung pumpi a misi teng 12573 pha hi'n zong Health and Family Welfare Ministry in gen hi. Tu zingkal baihtakin Border Security Force te'n Jammu Division Kathua District sung international gamgi laka Pakistan te lenna hektu bei drone kapkhiaksak uhi. Official thusuakin border outpost Parsar laka BSF patrol party te'n zinglam dak 5 leh minute 10 velin vanlam a lengmu in kapkhia uhi. India sung meter 250 ah kia hi. Pakistan te drone kapkhiak a om akipanin grenade giat, US ball rifle khat leh Sikh thautang bulletproof gari kapse thei dingte mu. BSF taltakte leh police officer te'n a mun phain thil omdan suizuiin a pai lel hi. Tuni a dinga thuthak lakhawm i simkhiak theih uh hiai teng ahi. A ban a Ningmuanching a Ka Bitna chih la V Paukhansiam in a phuah i ngai zom ding uh. Deihhuaina khat zong neilou kihhuaina, hon nem a huau in, angsung nong pom lai. Ka itna vanglian Toupa hi. Oh, na itna angsung nuam ka sa. Na a siangthou a kei na luah sia. Oh, ka kha in nuamsa in, nang phatna sa hi. Toupa na nem sak nuam ka sa, na itna hehpihna thu, na hotdamna muanna kuana, na omna te muanna pahna, na omna mi khempeuh muanna in dim hi. Ka itna vanglian Toupa na hi. Oh, na itna angsung nuam ka sa. Na a siangthou a kei na luah sia. Oh, ka kha in nuamsa in, nang phatna sa hi. Ka itna vanglian Toupa na hi. Oh, na itna angsung nuam ka sa. Na a siangthou a kei na luah sia. Oh, ka kha in nuamsa in, nang phatna sa hi. A thumna dingin Na Hehpihna chih la Zion Thang in a phuah, Ningmuanching in a sak i ngaizom nawn ding uh. Lampi diklou tawh in khovel a ka pai lai in, na lampi dik a ka theihna ding nang sinsak a. Na hehpihna khut in kei non len in non kai a. Na hehpihna huang sung non pi lou. Aw kei na hon itna lei in leng. All India Radio Imphal zingchiang thuthak lakhawm simna leh Lamka North Division Choir, EBCC apan phatna la ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 gintak kiton in i hun uh bei nawn ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.